سيدنا فضل بن يحيى لأن الله يرفع مرضه أن الله يشفي مرضاه عاجلا وآجلا بخير والدعاء إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد أشرى ببدر بغار أشرى صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الغرام داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا
يا لقلبي سرور قد توالى بحبيب عملنا من والى جل من شرف الوجود بنور ظهر كونا مجدا وجمالا قد ترقى بحسن على مقام وتنالى في مجده وتعالى لا تزغ العيون في مثله بشرا كاملا يزيل ضلالا وهو بفوق عن ما قدر رفعة في جوده وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرته امتثال ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار من عقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملا وجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فما فات هذه بشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تسقط بها في صدور من الإيمان قواعد وتروح على أهل اليقين من سر ذلك إذعان وتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمد عبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ لله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا بلغ رسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة ذل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة ذكر الله على البشر وما أوسع من نعمة للبشر سرها في البر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلاة وجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العمل الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وضمى بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتسير بها الروح المصلي عليه به فيبسط في قلبه نور سر علقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتبيعوا جلال شرف أصله بيوته وحبه ما عثر الأقوات بنزل كرام نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت سلالة الله في العلم الكريم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم فذت القدرة القاهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلقت بين التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال المشهور بالمنعم حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون
الأصلاب الكريمة والبطون ما من زرق الظلمة إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موسم استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت فأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به ما خصصت وكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة باشرا البشر ونورا حيا الأفكار وبهر فتعلقت ذمة الراجل بهذه الأمور أن يكون في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف فإن كانت الأرسل لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خاص المؤمنين وتربيحا للمتعلمين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكنها سليمة تبين ما فضله من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين فبقي إسرائيل بالكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عين التشوق إلى سمع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم السامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آل للقلم يخط محركة فيه منام مما استفاده الفم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في أدائه الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تكاد وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم وجودا لما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلبه البطون مشرفة من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت بيد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي الكدر العظيم وأمه الذي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته وأشارها بمعونة الله محافظة على عبد هذه الدرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه آلاما ولا مللا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بلوغه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم في رضاة فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ على قلبه هذه الدروس المكنونة والجوهرات المصونة والقول يسبي ويبصي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شراك هذا سراج والعيون متشوقة إلى بروجه متشوقة إلى ثقة جواهر قلوبه وكل دابة لقريش نطقت بفاسه عبارة
معلنة بكمال بشارهما من حامل حمل في ذلك العام إلا أتى في حملها بهدى من بركة وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمنة بعتريم الفراح بملاقاة أشراف البرية وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة تجريم ووصل في عالم الكبير مائدة تشريف وتعظيم بورود هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أول ودع هذا الحبيب أعلى السماوات والأرض ومن فيهن بترهيب ووصول الوجود إليه على أهل الوجود تسير وألسنة الملائكة بالبشير للعالمين داعيا. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. والقدرة كشفت كينا على هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور. نور وأنقض حقهم على من أتم الله عليه النعمة من خلاص الأمة أن يحضر عند ودعه الأمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصفات المحدود. فحضرت بتوفيق الله سيدته مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور عين قسم الله من شرفه بالقسمة الوافية. فأتاهم الذي رضى الله على حضوره وجود هذا المولود فانطلق صدور كما من نور عنه وولد الحامد المحمود وزينا لله بالعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. ويا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك.
مرحبا
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك صلى الله عليه وسلم. الله كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكان الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الحساب والأحد المحتوي على المعنى الجزاء إذا دعاه مسكين أجابه إجابة مؤجلة وهو الصديق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتهب منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نسره تأثرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأسرف الخصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود أجمعت في وصل الحبيب وسامه وله الأولى في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أعزت على نجم السحاب عنانه صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده علم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التقديم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه إني أن أمسك أئمة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الحكم كما يحسن التقدير وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا نعيما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين والاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. ولما نظم فكر من داره الوصاف المحمدية عبودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيه فيه مشكورا وفعله فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرة وعلى ذات الذي تحط بحلقة جاء منه الفيوضات الكاملة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لدي سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة على بالأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب مظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي نفوس إرشادك لأهل بذلك.
سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصيل وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إننا نطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء والسائل والمحمل، أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأجب غاية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مالا واكشف اللهم كربة المكروبين والمدينين المدينين، واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، وفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل الولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وعلمنا في العمل بطاعتك والسلك في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. آمين. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من على هداه اكتفى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل. أما بعد، رأيت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما نافعا وارزقني فهما صادقا. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتكون بأرضائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتكون بأرضائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتكون بأرضائك وترضى بقضائك. الحمد لله رب العالمين. Segala puji dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan lagi pembacaan kitab Safinatun Najah karya Syekh Salim bin Abdullah bin Sa'ad bin Sumair Al-Hadrami. Ya. Sebelum mulai baca kitabnya, kita kirim Fatihah dulu kepada sahibul kitab. Syekh Salim bin Abdullah bin Sa'ad bin Sumair Al-Hadrami.
إلا رسول محمد بن شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أبي إخوان من أنبياء المرسلين جميع الصحابة التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى وإلى أرواح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم وجميع سادتنا عن أبي علوي وأصولهم وفروعهم وذوي الوجوه عليهم أجمعين ثم إلى رسول الوالد وربه وجسدي أبوي الحبيب أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حمد الكافر إلى هو الحبيب محمد رضا بن عبد الله السكافر إلى أبوي الحبيب أحمد بن محمد الكافر إلى أمها الشريفة حفصة بنت عثمان بن حسن المعبود وأصولهم وفروعهم وذوي الوجوه عليهم أجمعين وخصوصا الأرض صاحب الكتاب سفينة النجاة الإمام الشيخ سالم بن عبد الله بن سعد بن سمير الخضر وأصوله وفروعهم وذوي الوجوه عليهم أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى ما نوينا وعلى ما نوى أسلافنا الصالحون وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم قال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال فصل موجبات الغسل 6 إيلاج الحشفة في الفرج وخروج المني والحيض والنفاس والولادة والموت. Mujibatul ghusli 6. Mujibatul ghusli artinya yang mewajibkan seseorang itu mandi. Mujibat artinya yang mewajibkan seseorang. Ghusl mandi. 6 ada 6. Jadi ada 6 macam yang bisa mewajibkan seseorang itu mandi. Menjadikan seseorang tersebut wajib mandi. Ya, ada 6 macam. Yang pertama ilajul hasyafah fil farji. Ya. Yang pertama itu masuknya hasyafah. Hasyafah itu kepala farjnya kita, ya, laki-laki. Kepala kemaluannya laki-laki fil farji, ke farj. Ya, jadi hati farj apa namanya? Hasyafah, kepalanya. Nah, wa khurujul mani dan keluar air mani. Artiin dulu aja penjelasannya dulu. Kemudian itu ya, tadi yang kedua khurujul mani, keluar air mani. Yang ketiga al haid, haid. Yang keempat an nifas, nifas. Yang kelima al wiladah, melahirkan. Yang terakhir al maut, mati. Mujibatul ghusl 6. Ya, yang mewajibkan seseorang mandi itu ada 6 macam. Ghusl lughatan menurut bahasa itu sailanul ma' ala syai', mengalirkan air terhadap sesuatu. Jadi menurut bahasa ya. Ghusl menurut bahasa Arab itu mengalirkan air ke suatu benda. Jadi terserah benda apapun itu yang kalian siramin air, entah itu piring, sendok, gelas atau baju, itu disebutnya ghusl. Ya. Membasuh, mencuci, ya. Adapun syar'an sailanul ma' ala jami'il badan bi niyatin makhsusah. Adapun menurut syariah itu sailanul ma' ala jami'il badan bi niyatin makhsusah. Menyiram air ke seluruh tubuh. Ya, seluruh tubuh semuanya, dari ujung rambut sampai ujung kaki bi niyatin makhsusah. Dengan niat yang tertentu yang sudah dijelaskan sama syariah. Adapun penjelasan lengkapnya nanti di fasal berikutnya. Nah, yang pertama itu adalah ilajul hasyafati fil farji, masuknya kepala kemaluan laki-laki ke farjnya perempuan. Atau kalau
misalnya orangnya nggak punya kepala misalnya, ya. Helm aja. Iya, helmnya nggak ada misalnya, mati lampu. Nah itu kira-kira aja. Apa namanya, seukuran kepala orang umum itu berapa misalnya? Kira-kira aja. Kalau yang masuk segitu wajib mandi. Ya. Kalau masuk dalam artian itu ya ini nggak kelihatan lagi. Itu kita lihat. Ya, bujang kan kasihan. Gak bisa bayangin. Bujang sabar ya. Begitu jadi. Paham ya, udah suat ya. Yang punya istri paham ya. Ya. Jadi masuk sekiranya sampai nggak kelihatan lagi di mata. Kalau masih kelihatan tuh belum masuk, berarti belum masuk semuanya. Kepalanya. Kalau udah nggak kelihatan lagi di mata, wajib mandi itu. Masuk doang, nggak pakai ngapa-ngapain, masukin tek, udah wajib mandi. Walau cuma kepalanya doang, nggak semuanya. Kepalanya doang masuk tek, udah wajib mandi. Nah, kata. Harus wadah jadi harus jelas. Kalau nggak jelas dia nggak sah syaratnya, nggak termasuk apa ilmu hasyafat. Nggak jelas itu dalam artian masih kelihatan tadi, ya. Belum semuanya masuk. Kemudian yang kedua, khurujul mani, keluar air mani. Ya. Mani ini kalau dari laki-laki itu ma'un abyadun thakhinun yatadaffuq fi hali khurujih duf'atan ba'da duf'ah, yatadaffuq fi hali khurujih duf'atan ba'da duf'atin wa yakhruju bi syahwah, kemudian yataladzadz bi khurujih wa yaqibu bi khurujihi futur, ya. Itu namanya mani laki-laki, ya. Itu ialah air yang mana airnya itu putih takhin, agak hangat, ya, putih agak hangat, ya tadaffuq inda khurujihi duf'atan ba'da duf'ah, keluarnya itu ya tadaffuq kayak semprotan burung apa itu, serat kalau ya semprotan burung tuh kalau di kan diputar tuh dikencengin, bukan digedein, kalau digedein mekar gitu enggak, gitu dikecilin tuh seret, nah itu namanya ya tadaffuq. Apa ya bahasa Indonesianya? Berusut. Hah? Serat. Kalau muncrat itu kan nyiprat sama muncrat sama kan? Iya. Serat. Nyemprot. Gitu ya. Nyemprot begitu lah, tadaffuq itu namanya ya tadaffuq. Bahasa Arabnya ya tadaffuq. Tadaffuq. Enggak tahu kalau bahasa Indonesianya. Tadaffuq, semprot gitu kayak semprotan buat burung. Duf'atan ba'da duf'ah. Semprot keluar begitu. Serut. Nah. Jadi kalau nggak kayak begitu bukan mandi namanya. Wa yakhruju bi syahwah. Keluarnya itu waktu syahwat lagi memuncak. Ya. Itu namanya mandi. Kemudian taladzz bi khuruji, enak rasanya waktu keluarnya. Kemudian yaqibu ba'da khurujihi futur, ya. Jadi keluarnya itu menyebabkan kita setelah dia keluar ini, setelah maninya keluar menyebabkan kita lemes. Futur itu lemes, ya. Baunya itu kalau lagi basah, ini yang secara umum ya. Kadang-kadang ada yang beda juga. Baunya itu ketika basah kayak adonan roti. Adonan roti kan? Mubanan. Ajinul bur, ya, adonan roti. Kayak adonan terigu. Ya. Baunya waktu lagi basah. Tapi kalau lagi kering baunya kayak bayadul bayt, putih telur. Kalau kering. Ulama fikih luar biasa ya. Liti. Bisa, karena nggak tahu gimana waktu kering. Ini diendus juga waktu kering. Allah.
Jadi ada syarat-syarat tertentu ya. Jadi khurujnya harus bisyahwah dan dia harus menyebabkan lemak setelahnya. Ada lemas lah, berkurang tenaga setelah keluarnya itu. Kemudian khurujnya itu ya tadaffuk ya. Dan juga baunya itu seperti bau tepung tadi ya, adonan. Nah, jadi kalau nggak ada syarat salah satu dari ini, maka dia bukan termasuk mani, ya. Tidak termasuk mani. Kalau perempuan bagaimana? Ya, kalau perempuan itu cair ya, maninya, warnanya kuning, ya, agak kekuningan. Ma'un asfar raqiq, ya, airnya kuning dan encer, ya, kalau dari perempuan. Nah, kapan diwajibin nih? Kalau udah keluar betul-betul, kalau masih nyangkut di kepala misalnya, ya, yang laki ini udah kan tahu biasanya, udah pengen keluar buat di kepala itu, masuk lagi nggak jadi, nggak wajib mandi. Iya, kadang-kadang begitu kan, bibi basah, kebangun sebelum keluar, ya, bangun sebelum keluar, nggak jadi keluar, nggak wajib mandi. Ya. Jadi kalau orang mimpi basah, mimpi doang tapi nggak keluar, nggak wajib mandi. Ngerti? Cuma itu menunjukkan dia sudah dewasa. Gitu. Karena ihtilam itu termasuk dari alamatul bulugh. Mimpi basah itu salah satu tanda bahwasanya seseorang sudah baligh, dewasa. Dosanya udah nanggung sendiri. Paham tuh? Air mani hukumnya, air mani itu hukumnya suci. Ya, jadi kalau misalnya kebangun habis mimpi basah, nggak sempat ganti sarung segala macam, misalnya sarung nggak ada lagi, lain kalau udah kotor atau kena najis, kalian mandi pakai lagi tuh sarungnya nggak apa-apa. Walaupun ada mandi buat sholat ya, ya boleh. Karena mandi itu suci. Nah, yang keluar juga dari kemaluan laki-laki ataupun perempuan selain bol ya, selain air kencing itu ada 3 macam. Ada 2 macam lagi ya. Ada madhi, ada wadi. Kalau sama mani jadi 3. Jadi selain bol, selain air kencing yang keluar dari dari kemaluan laki-laki ataupun perempuan itu ada 3 macam. Selain bol ya, selain kencing. Itu ada mani, ada madhi, ada wadi. Kalau madhi itu keluarnya juga ketika dalam keadaan syahwat, tapi belum memuncak, ya. Dan umumnya warnanya putih dan lebih cair. Itu namanya madhi. Ya. Adapun wadi itu biasanya airnya warnanya keruh. Ya. Dan ini dia biasanya keluar kalau kita lagi kecapean atau lagi ngangkat beban yang berat banget. Ya. Airnya warnanya bening agak keruh. Ya. Ini namanya wadi. Madhi dan wadi dua-duanya najis. Kalau keluar wajib dicuci karena najis. Ya, nggak boleh dibawa sholat celana atau sarung yang kena madhi ataupun wadi. Ya. Biasanya berasa kalau keluar madhi atau wadi ya. Nah, terus kalau misalnya nggak punya lubang gimana? Hah? Lubangnya nggak ada, orang ini gimana caranya? Mau keluar lubang mana? Lubang ini mampet ini. Iya. Jadi ada kalanya orang yang ya billah ya, dilahirkan dalam keadaan cacat, tutup udah, mampet lubang. Jadi nggak ada tempat buat keluar mani. Iya. Akhirnya terpaksa, kalau begitu kan nggak bisa kencing dia, ya kan? Nggak bisa kencing, terpaksa dibikin lubang di tempat lain. Hah? Iya. Nah itu kalau yang kayak begitu
misalnya dia asli ya, manafidnya itu musad asli khilgah, wajib mandi. Jadi kalau misalnya mandinya keluar dari lubang bikinan tersebut, dimanapun lubangnya yang dibikin. Ya. Lain cerita kalau misalnya mampet karena penyakit lah, tiba-tiba mampet tubuh daging mampet, gak bisa apa-apain. Ya. Maka itu dengan catatan kalau misalnya lubangnya dibuat di atas pusar, gak wajib mandi. Tapi kalau dibuat di bawah pusar, di bawah rusuk, di bawah pusar begini, kalau keluar dari situ mani, misalnya, bayang juga sih gimana ceritanya bisa keluar mani dari lubang di situ. Alhasil kalau keluar misalnya, maka dia wajib mandi dari lubang buatan yang di bawah pusar tadi. Paham ya? Walaupun nggak kebayang sama mana gimana caranya keluar mani dari situ juga. Iya toh? Sebenarnya ulama fikih ada aja yang dibikin kayak begitu kan. Jaga-jaga kali aja ada yang kayak begitu. Ya. Terus kalau misalnya nggak bisa ngebedain, ragu-ragu ngebedain antara mani sama madhi, karena mani sama madhi ini punya kemiripan. Ya. Kalau mani itu fix kental, putih warnanya. Kalau madhi kadang-kadang dia menyerupai mani keluarnya. Iya, malah kadang-kadang orang ada yang sebelum dia keluar mani, ada madhi dulu yang keluar. Ada yang kayak begitu. Bagaimana? Pilih salah satu. Tinggal pilih. Kalau misalnya dia pilih, oh ini ada madinya, cuci. Boleh pilih kalau kayak begitu ya. Kita dibolehkan memilih. Nah, kalau kita milih mani ya otomatis suci. Tapi kalau kita milih, kita ada dhon, oh ini madi, ada madinya, makanya itu wajib cuci itu. Ya nggak boleh dibawa sholat. Karena kalau madi najis. Paham tuh? Nah, kemudian al-haid. Kemudian yang ke berapa? Yang ketiga, haid. Ya. Haid ini wajib mandi ketika darahnya udah berhenti total. Ya, kalau darahnya masih keluar nggak wajib. Paham ya? Ajarin istri-istrinya. Hitungin nih, dibiasain gitu. Punya istri itu terbiasa menghitung haidnya dia. Terus ada tuh punya kalender haid. Dicatetin tuh. Biar dia tahu kebiasaannya haid dia tiap bulan tuh berapa hari. Ya. Jadi setelah sekian hari, misalnya seminggu, udah dijadwalin ya, tiap bulan sucinya 23 hari, haidnya seminggu misalnya. Ya, sucinya 23 hari, haidnya 7 hari. Setelah 7 hari suruh mandi langsung. Enggak usah pakai alasan masih keluar dikit-dikit. Ya. Soalnya ada perempuan yang suka masih alasan begitu. Masih keluar dikit-dikit, masih yang keluar putih gitu aja. Atau yang keluar kuning, kalau dia berubah warnanya begitu udah bukan haid lagi namanya. Ya, ntar dijelasin ketemu di bab haid. Nah, kemudian an-nifas yang ke berapa? 4. An-nifas. An-nifas ialah huwa dam yakhruju aqibal wiladah. Ya. Nifas itu ialah darah yang keluar disebabkan melahirkan. Ya, itu namanya nifas. Disebutnya dinamain nifas ini karena darahnya itu keluar setelah ngeluarin nafas, ya. Setelah ngeluarin seseorang. Nah, makanya disebutnya nifas. Nafas itu jiwa artinya. Ya. Setelah ngeluarin jiwa seseorang, nyawanya seseorang plus jasadnya, darahnya disebut nifas. Bukan. Adapun lamanya nanti dibahas ya, ada babnya tersendiri. Soal ini ya. Sampai ada. Ada. Masih lama tapi bertemu insyaallah. Ya, dengan catatan tadi darahnya sudah berhenti total.
darah haid sama nifasnya sudah berhenti total, maka dia langsung otomatis wajib mandi kalau mau sholat. Ya. Kemudian yang kelima al-wiladah, melahirkan. Jadi setelah melahirkan itu wajib mandi. Ya, walau misalnya yang keluar itu kering, misalnya bila rutubah, keluar ini kering sama sekali. Ya ada yang kayak gitu ya, ada air ketuban misalnya, kering keluar. Walaupun bila rutubah, walaupun dia bentuknya alagon, ya segumpal darah, walaupun mudghah, ya, walaupun dia segumpal daging. Alagon itu segumpal darah, mudghah segumpal daging. Ya, walaupun bentuknya itu kayak begitu, wajib mandi. Ya, itu namanya siqat. Siqat itu janin yang gagal jadi, janin yang keguguran. Baik tuh. Otomatis ya, wajib mandi. Naam. Terus yang terakhir al-maut, mati. Yakni al-maut yakni al-mufaraqatur ruh anil jasad, berpisahnya ruh dari jasad. Ya. Mati ini dalam bentuk apapun mati ini, walaupun dia dalam bentuknya juga sigit. Ya. Bentuknya janin yang keguguran, wajib dimandiin selama dia bukan syahid. Ya. Selama dia bukan syahid dunia, yakni syahid dari perang, maka wajib dimandiin. Setiap muslim yang meninggal wajib dimandikan. Ya. Walau seketan, walaupun bentuknya janin. Selama janinnya udah umur 4 bulan lebih atau lebih. Ya. 4 bulan atau lebih di dalam perut ibunya. Ya. Karena usia 4 bulan janin, 4 bulan di dalam perut ibunya itu sudah ditiupkan ruh di dalamnya. Bagaimana sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah yajma'ul khalqa fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu yajma'ul khalqa, mengumpulkan penciptaan manusia fi batni ummihi, di dalam perut ibunya 40 yawman nutfatan. 40 hari dalam bentuk cairan. Ya, jadi cairan maninya kita sama sel telurnya perempuan itu selama 40 hari masih bentuknya cairan toh. Ya. Tsumma yakunu 'alaqatan mithla dzalik. Setelah 40 hari dalam bentuk cairan, 40 hari berikutnya berubah bentuknya jadi 'alaqatan, segumpal darah. Ya. Kemudian setelah 40 hari segumpal darah, summa yakunu mudghatan mithla dzalik. Kemudian 40 hari berikutnya bentuknya berubah jadi segumpal daging. Ya. Berapa itu? 40. Berapa? 120. Berapa bulan? 3. 4 bulan. 4. Ya. Setelah 4 bulan itu summa yunfakhu fihi ruh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tsumma yunfakhu fihi ruh, kemudian ditiupkan di dalam kepada segumpal daging ini ruh, nyawa. Ya. Wa yuktabu bi arba'i kalimat, baru itu ditulis kalimat bikat birizqihi wa ajalihi wa syaqiyun wa sa'idun. Nah, kata dan seterusnya. Selesai, habisnya panjang itu. Walhasil penciptaan manusia dijelaskan itu. 4 bulan 40 hari pertamanya cairan, kemudian 40 hari berikutnya darah, 40 hari berikutnya mudghah. Kemudian setelah 40 hari mudghah tersebut ditiupkan roh. Artinya udah ada nyawanya. Ya. Dan kalau dia keguguran setelah 4 bulan, namanya siqat disebutnya, keguguran. Dan wajib dimandiin. Paham ya? Wajib ya dimandiin ya. Karena masuknya maut juga, mayit juga. Ya. Adapun kalau di bawah 4 bulan belum wajib dimandiin. Enggak wajib dimandiin. Cukup dibungkus sebagai kain, gugur dan selesai. Jelas? Nah, adapun muslim maka wajib bagi kita semuanya. Wajibnya ke kita nih yang masih hidup.
Kalau ada saudara kita muslim yang meninggal, wajib bagi kita buat mandiin. Nggak ada alasan buat nggak mandiin, ya. Mau kata covid bla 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 segala macam, meninggal gara-gara covid, mandiin wajib. Ya. Kalau misalnya nggak ada yang mau mandiin, dosa sekampung dosa. Ya. Karena fardu kifayah hukumnya, wajibnya wajib kifayah. Jelas? Nah, fadhol ya mulai.